Ihsa yola Reverend Atsase, Pastor, Thongper Baptist Lithro, Sangya nguchila, chakang nü kang yareba asang tachi nguchirocho, kang yareba asang tachila, lithro khüdula nguchiroba hi Sangtamrü yukheh la khüdu lile. Hütsüeko chünyelang ihsa Sangyarü Reverend Atsase te abi nguchiroba experience khürü lümlong changdanung Sangyarü Atsase nü bekhyah chehchehcho nengdang künyangre Tsingrangba-nü müwajüng. Ya, yukheh khüdu nüte tsingdhingyeba tsü kang khüdula nü yareba asang tachila Sangtam yuchola Sangyarü nguchiro ya raba chünye shang lümdhingde hi anyemüyangnung khüdu lile. Hütsüeko nü tukang lanü khüta dikeh rocho akheh kyalangnü yukheh nünü asi surorüti te chomüchikhang atsau thsanung hütsüeko khode khüta rocho ade bekhyah chünye te tsü gari la du wüliro li thsare. Ta adikeh la tukang lanü Thongper Baptist Lithro la Sangyarü nguchinung dikehcho hütsü nünü akheh kyalangnü ya changnü yokhang asi surorüti nengdang amüwanung müla thsanung. Langnürü atsa athong, Mission Secretary, nü chünye roba wüde hi tsingdhingba khütang künyangre, ko Tsingrangba khyang akhudiba anengse athichi amüla jüre. Ih 1980 lanü 82 tsü Yangli Bible School, Oriental Bible School, Bible School. Hütsüla khicho, ko kyureba anyekang tsü thümcho, kyureba asangkang, Thangper yangdong la pastor thsanung arühnü tsingdhingcho. Hütsüeko künyangsenü arüh te chehchoba January chonula ihrü nyümong mükudako. January 11 la Tsadang yangnü shemüsunü Thangper yangroko hütsütade chingdunü rüshiba bekhyah tanye Thangper yang tsü gari lang müchi. Ta sü ko olmung la gari lang chichonü ihrü Nissan khüdu Tuensang lanü hire thsacho. Tsadang yangnü ro olmung dashi la tsü Nissan khüdu tsü hütsüba bekhyah la tsi 3000 thsacho. Ko hütsü Thangperünü lithronü 1500, ihrü jünirünü 1500, 3000nü tsü hire thsaba ronü olmung chicho. Olmung yang ihsa pastor Ngamkyu liyade abinü mailanü hongchinü Thangperü nührü pastor ro ihrü yang chikonung karo payede arüh yangrü apümnü karonü olmung yangnü ipa iba karonü Thangper yang mütarangcho. Kyureba asangkang January 11 nyümong ironü Thangper yang mütarangcho. Zuko 16 tsü Sunday thsachonü 16 la du commission thsanung konü 16 la du tsü ih ibede pastor in charge ije khe changshi dacho. Te 16 la du. Azuko 16 lanü dikeh chünye dashi lirode ih khyang chotsi tsü tsi 72 tapcho. Adikeh la, 83 la. Adikeh 83 la tsü tsi 72 la ih chotsi dikehcho. Kang fürü? Fürü ting kyure. Acha. 80 tapcho. Aya. Hütsüba nung mi nung khüdu. Dikehnü lirode arühnü kang ko nyümong di chungnü lirode chakang dashi la ih khyang chotsi tsü kang yareba asangba la chide Chotsi 17,000 tape. Ade dashila, i khyang tümnü roba tsü, yada achung adrong lile, ta tsü apümnü müyo khanye, atikeh tsü, tsenyenü dikehcho, ko ade, 17,000 ade tübyaba tsü tsüla, tübyale nü konü. Yukya khüdu tsü chomüchire. Künyangre, künyangre. Reverend pa, kang jürepü asang tashila dikeh rode. Ihsa libi azikeh tsü chakya shang lümtingde tsü ade tu, phone sü ade tu ro chirübai. Gari lang sü ade tu ro ihsa chirübai. Hütsüeko dürü 83 lanü dikehnü nguchi rode. Hütsüba bekhyah la khüta sheti hi mülataba, ashimükong thüpcheh papa, vüliro lithsanü Sangtamrü Longkhim chari Kiphire District ita vüliro lithsa roba yo khüta rocho hütsüri lümtingde tsü nyemüyang lümrüba tsüeko akhi kyalangnü tsüba yukheh sünü nü khütbi thüpting. Ihrü adikeh ade nünü yochoro mobile mühle, WhatsApp lanü tutu nü chatanung tu mühle, tanye tsütade tsü sheti thra mülataba tu. Ko sheti tsü nyitsarünü hi mülatanung tu. Ko yanglilanü sheti chataba tsü bekhyah tsingtsaba tu ro chichicho. Gari mühle, kang atsing jingdunü racho, adela gari atsauba, litro mibi lile, ta tsütade, sü litro la, yucho la minü gari mülichoe. Ihsa yucho, ES, Reverend Chotsimi nü gari müliba abi dikeh rochoe. Hütsüba bekhyah la, ashimükong wünye jingdu. Ihsa Longkhim chari lang tu wüde tsü nyümong anyüh tu wücho. Acharo lang nyümong anyüh. Ko adela Bible conference mühle. Ta tsüba bekhyah la la Bible conference licho. Hiri apüm tsü yanglila tu licho tsü tu wücharoba apüm tsü jingdunü. Tanye akünyang amüwanung la jingnü tsünye kyakhi, kyakhi choma müdhenü. Künyang sedunü, tsewünü. Ihsa shümrü yangdong la singdang yang yüpcho, khübi züdu, thola kiluvi la yüpcho, hütsütanü, ashimükong vüliro licho. Adesü, roba, Church Advisor Board la, Reverend Chotsi lide, Church Advisor Board la lidesü. Khütoi license chürünü, hütsü apüm tsü jingdunü racho. Adesü, tsither doku kure pa asang müyeri la münga hiko tsü anyemüya kyadacho. Ihrü tu wüchürode, singdang, ko melaho, hiri apüm la, khüdubile ihrü tu wüde la, kyase dacho ashüminü chonü melahore singdangrü kala. Kyase danü, hütsüta ihrü la khuzichwe. Tanye Tsingrangba-nü, hiri apüm la khümchonü, tsewü tsero apüm la, tusü langla phamüling mümüto. Jingnü vüliro linge, khüdula dusü, hütsüla leda phamüling koba, ayadiba li koba mühle, ta künyangse dunü, Tsingrangba rü achomang konü, langnonü, hita tsewü tseronü, dikehrochoe nü konü, adikeh, ihrü jingnü rüchoba. Hita jingnü rüchinge, künyangse dunü, pülüm khehkhehba, mümüdhe, akünyangnü jingnü, vüliro lichonü konü, yukhya khüdu tsünü yorübe. Ya, hiri yukheh yushide, ya, khütang along benung khüdu, ko nührü akhu dikehrütinü, lithro müküp dikehba yukheh hi yuchide nüte khütang künyangre. Ade ihsa shimükong pohki dikehrü yola senior most pastor tsü nü thsanung. kang chakang nü kang 43 dikehrü papa ti kang 23 dikehba lile. Ta lithro papa papa la dikehroba, khikehroba dikehrüti lile. Ta ade kang 43 hi tsü hiba Thangthor lithro la nü mütoa. Oh, hila tu. Hütsüeko ya kang 43 lithro khüdula 83 lanü ade tashi la nünü dikehroba hi tsü anyemüyangnung lile. Hütsüeko ya hi tsü nü nengdang ya ihrü te study thsa lümdhingde chenyelang kang 43 tashi dikehroyaba hi tukhunü nü khyang troro, tukhunü nü khyang hiroh-i longpiso dikehsohro. Hütsüba tsü ya khikyalangnü ya asi surorüti te changta kang khütang künyang. Künyangre. Ya ta ih amüdhe mühle. Akhi amüdhe mülinge sü Tsingrangba khyang anengse aticha mülajüre. Anyüla Thangthor te sü khütang künyangre. Thangthor yangdongnü ade tashi kang 43 tashi mütakenge. Khüdubi sü sudi jünung müko ako thracho mühle. Acha. Hi tsü Thangthornü ih tsünü hakamnü amüdhe mülinge arühnü lüpchola mütsangtsiso hakamnü norochonang ade tashi kang 43 hi asangbai. Asangba. Khütang künyangrübai Thangthor te sü. Ta hiri apüm tsü Tsingrangba azeba, Tsingrangba atroba, Tsingrangba arüku khunang chenye tashi tsaying künyangnü dikehsohre. Khüdubi sü kang 43 la müikulang chenye la abi mütsako, abi müikula lileba mühle. Tsingrangba-nü chenye tashi jingtsü kutsümnü akang tsayingnü nororübai. Hütsüeko asi surorüti te ihnü yu khüdu yonyüba tsü nü khüde liro hütsüba yangdong nyitsarü tsü nünü khudiba müdhebai. Nünü Tsingrangba yurü khiboba dikehrü tsü nü dikehba yangdong la yangli yangthsathsabanü nüpü aza azi apüm tsü tu khütari yang tu suro hütsü müdhenü dikehnung sütale. Ih khicho tsü koba dikehchonü nü kang atsing müdikehko. Yuje, yuje. Anyüla nü dikehrü khütoi sü ngupüling ta nü chah anma müsa lisohnung tsütale. Akhudiba nü kang la anma müsa tsü langnüba khütang tsütale. Anyüla nü dikehnung wüba yangdong la liba aza azi alirü ailümrü hila lirü tsü ko arüh te du müdhetanung mah. Hila amüdherü te, amüdherü tsü ko arüh te du chotanungba mah. Tanye chomi threkhang chahnü dikehba ailümba mürübong chahnü dikehba alibong chi tsü hi ihsanü ko müi mütsümnü dikehnungba khütang tsütale. Ko hi anyicheh khütang tsütale. Hi anyicheh mülikhanglang nü kang khüdu anyülanü nü müthobehnung. Yangrünü sü nü müthonung, nünü sü yang tsü müthobehnung. Tanye asi surorünü hi müdhebai nü tsü khütari yo Tsingrangba dikehnungba nünü thongchehcho tsü nü tsü yang ikya la sü dikeh, amüla la sü dikeh, nü tsü nü khyang chehba yangdong tsü müi mütsümnü Tsingrangba lümcho la abi yangli müchide langnünung khütang tsütale. Künyangre. Ko hiba anyichehba lanü chenye asi surorüti te awanü yonyüba tsü hiba anyichehba lümlong khunü Tsingrangba anbü lümcho la tsehnü dikehkhanglang nüsü o nü liba yangdong tsüsü amüwanung thsanung ekonü awanü yukya akhiulang yoje. Khütang künyangre anyichoba mülang ko, Reverend ba ya yocho kyo Thangthor Baptist Lithro suro nyitsarüti apüm te sü khütang künyangre. Hi nü chethre la nyitsacho. tangtor lithro müyurüti thsacho, ko Tsingrangba zi khunü. Lithro khüdu la hita shi nguchi roba hi, Sangtamrü yukheh la, yukheh khüdu kangnü thrarang lile, hi dingtang khütang künyangre. Remember, ade yocho kyonü, sanyaba nguchi la kang yürüpü asang tashi nguchi rode. Atsungkyang, nüde ya sanyaba nguchi la, phamüling atiu hila, khütang phamüling thsare. Hiba nguchi la, sanyaba nguchi la challenge akhyangba atiu tsü hi ko nünü lümba khürü. Atsa ya nünü yukheh khürü yonung mütsao. Künyangre, ya da awa nguchi rode, kang yürüpü asang nguchi rode, ya phamüling aditi tsü yangdong la. Ya kyase itaba. Nyi khüdunü khüdu shikari de kyase itaba. Tsake itaba, mütode. Hitsü phamüling amüla khüdu lile. Tsutu tsutu la, khode nyitsarü awanü mütoroba, kyase itaba, mütodako, shikari thsade. Adade tsutu tsutu kala, yanglila, khiyo müla chürode. Phamüling amüla, atsüla mütore. Tanyi atsüla yanung tsü sanyaba tsü lile. Asübarü yanglang, amünanjübarü yanglang, tsutu anyüla yanung tsü sanyaba. Ko yangthsarü khyang sü lümnung jünung tsütale, asübarü kukhi khyang sü lümnung jünung tsütale, münanjübarü kukhi khyang sü lümnung jünung tsütale. Bible nü tu yoro, yangthsa chüro sohnungba. Arüh kala amüi chüro sohnungba. Mülang bichüta sohnungba. Hiri tsü Tsingrangba yu khunü nyicheh sohnung tsütale. Khode tsü nyichehnü yanglila tsü yangthsa kangpere. Iya kangla lirode phamüling atu tsü hütsü mütochoba. Khüdu hütsü sü müthehsohre. Acha, acha. Khaya lithro khüdu yangthsa thsaba ko yangli yangthsa thsaba. Achingketa khütaro. Ade nü yukheh khürü tsü sü changta kang, khütang künyangnung. Künyangre. Ade, lithro yangthsa thsaba, yangli yangthsa thsaba tsü papai. Hiro anyü yorütanung müko. Tanyi Tsingrangba-nü limih thriba kangde tsü lithro ko müyoede yangli yangthsa thsarü la liko. Ahi azengtacho la khode thingrünü. Yangthsarüti liko. Asi azengtacho la khode Jisu Khrista hiba limih yang roba abi ninglang khüduko, Anbü Amüsa müthehnü, Anbü Amüsa khyüchoba kangde, lithroti kangchehnü, tsiba kangde, lithro ko dikeh roba. Chünye, lithro hi tsü, yangli yangthsa thsaba te, hiwünü surrender thsanung müko. Tanyi achingketa tsü linung tsütale. Yangdong khüdu tsü, yangthriba kangde, yangli yangthsa thsa liba, hütsüba kangde, lithro tsü thrirüba. Hütsünü, lithro khüdunü, yangli yangthsa thsaba tsü, lithro tsü itsü ituma, ako lümkhülang, yangli la thsayang chüro. Tanyi, lithro yangthsa thsaba, yangdong yangthsa thsaba tsü atuka tsü papai. Tanyi lithro nüsü yangli yangthsa thsaba te lüpchola akehta nung tsütale. Yangli yangthsa thsabanü khütaba lithro tsü müisohnung. Yangli yangthsa thsarü lasih la Tsingrangba müthehsohnung tsütale. Ko khode yangli yangthsa thsaba pümji lanü Tsingrangba mümüdhenü lithro tsü mühachinung müko pere. Ta yangli yangthsa thsaba tsünü khode Tsingrangba müdhenü hütsütade lithro tsü khangkhang khüdi tsere. Hütsüeko wünü yangli yangthsa thsaba te lithro tsü surrender thsanung mama. Tanyi akehta amüita achingkehta tsü linung tsütale. Acha. Hütsütade lithro hi tsü khangkhang müti lire nü ko. Acha. Yukhya khüdu yo. Ata tsü anguchi papa. Anguchi papa. Tangi sala angi tsü trotanung tsü. Trotanung tsüta. Lithro tsü lithro anguchi, ko yangdong tsü yangdong anguchi. Angi nguchi tsü papa e, ko hütsü lithronü tsü hiba yangdong yangthsa thsaba khyang surrender thsanung mahko, mahkhang yangdongnü sü tsüta palu yo nguchi tsü nyichehnü nguchinung tangi sala thela nge roh-i. Hütsü khüdunü khüdu support thsatanung, anyicheh amüla ngu khütang künyangre. Yande pekya atsa chachecho nengdang khütang künyangre. Hütsüeko ya chünyelang ya hiba pekya nüte lümlong changtanung thsa pekya atsa Tsingrangba-nü müwajüba nengdang Tsingrangba khyang anengse jüre. Kang Jiripü asang tashi la sanyaba nguchi roba akang yukheh hi tsü adrong la müyuchinung. Hütsüeko ya nühnü ade thüp roba hiri yukhehti nyi tingde khütang ya lasih thapure. Hütsüeko ya adesü kang khütoi dikehbanung liro Tsingrangba-nü nüjü kukhi ko hiba lithro amüwanung amüla thsanung ya ihrü yudsi dangkhidangnang amüla lile. Hütsüeko nühnü achangka ya asi suro langrüti te nü yo alümcho khürü hütsü nührü chahnü thingchonü lithro yucho müküp dikehnung nengdang yukhya khürü achangka yonye khangla yade ya nü yo message khürü ihsa Sangtamrü dikehrü dikehlarüti te message khürü yonye nü kang bekhyah kikya kya nü khyang ade tsü. Künyangre, ata wanü asi surorü center staff thsang, lithro dila dikehrü dikehlar thsang, awanü yu khüdu yonyeba tsü bekhyah khüdu awarü shangla gari müliba jingnü tsehnü dikehba la khütang lungsunü dikehnü roko. Hütsü shangla amüdhesü mühle. Degree atsa khirü adrong mühle, chola sü. Akhichi arüh khüdu nyüdu. Tanye akünyang akehta la liroko. Ashi mükong tsü. Ade thsanyangko mükehtarba mühle. Ade ala akehtauba, ade ala atsauba. Ta adesü liwüde. Ih degree adiuba mah, ih amüdhe adiuba mah konü mütota sonyere. Tanye asi surorü apüm nührünü khiba degree tsü anmü degree khi sonyere. Anmü la. Hütsütade yucho hi tsü ala akhangkhang atsauba tsinung mah. Ako awanü yukhya khüdu yore. Anyüla chinye yucho tsanye gari atsauba du. Lithro di tsanye gari atsauba du. Liba dikehrü tsü nührü apümnü jingnü tsewü tsero dikehba shang khüdu koko. Ta ade gari la dikehba, gari la pümba nguchiba bekhyah eko. Nührü apümnü mükümnü anmüla nü pümba gari tsüsü anmü kangsong. Nü lithro khütoi la würo, nyitsarü khütoi shirüro arühsü lasih thsa mülanü. Nührü shirüba kunü, nührünü tsingba kunü, müyurü adrong anmüla amüwanung thsanung thsanü mükümnü asi surorü dikehnü konü awanü yukhya khüdu tsü nührü apüm te dikehrü dikehlarü apüm te achehchoba khüdu tsü jüre. Künyangre Reverend ya nühnü asi surorüti te khüta müza mükinü dikehnung hütsü nengdang ihrü te nü yo lümlong atsa mürang papa changtaba nengdang khütang künyangre. Ade asi surorüti nengdang nührü hi advisor langtho ngurü lümlong chikhirü lile. Hütsüeko Tsingrangba-nü kang khütoi nyümong khütoi kutsüp akang lisohnung liro nü yo lümlong atsa tsü mürang papa asi surorüti te chinye khüta changtaro. Hütsü kyo asi surorüti te ziba lümlong tsü changtanü asi surorütinü nührü chah thingchonü Abüdongba lithro yucho dikehba la nohlüm khyünung. Nü yo bekhyah atsa jücho nengdang künyangre. Tsingrangba-nü nü kang ko kukhi dikehba la müwajüng. Müso. Künyangre. Müwajüng. Müso.